مساء الخير. طبعا سعيد وجودكم معانا في كارديو سويف، كلكم منورينا، واكيد وجودكم قدم كتير جدا لكارديو سويف كالسنه الاولى لينا. كل الناس اللي موجوده الحقيقه تفاعلوا مع بني سويف، معظم الناس جت وزارت الجامعه وشافت الاسم، فالحقيقه انا سعيد بكل واحد موجود معانا. رينال ارتري دينرفيشن باك اون تراك. الحقيقه السؤال يعني وانا بحضر البرزنتيشن بفكر قد ايه الرينال دينرفيشن كانت بومينج بشكل كبير واخذت الاتنشن بشكل خلت كل الانترناشونال كونفرنسز كانت عامله فوكس كبير قوي، وبعدين اتفيدد اوت لدرجه ان احنا ما بقيناش بنجيب سيرتها. فهل هو بالفعل does we have a room for it ولا it's already forgotten؟ الراشونال بتاع الرينال ارتري دينرفيشن بيست على السمباثيك اوفر اكتيفيتي is included in most cases with hypertension or essential hypertension, metabolic syndrome, obesity, with sleep apnea syndrome. Even in the absence of hypertension, heart failure is associated with increased sympathetic activity. والحقيقه لو بصينا هنا ان ليه السمباثيك اكتيفيتي او activation of the sympathetic nervous system بيزيد معاها نيورو هرمونال وانكريز في البلاد بريشر، والاثنين ليهم افكت على التارجت اورجان دامج انكلودينج الكيدنيز والهارت والبرين and ending up with heart failure. Resistant hypertension as defined as a blood pressure which is uncontrolled, reaching the goal with 3 medications up to the maximum dose in addition to diuretic. Patient has increased risk of stroke وtarget organ damage and cardiovascular events. لو بصينا هنا على الرينال sympathetic nervous in pathophysiology، احنا عارفين الكيدنيز it has an afferent و efferent nerve supply، واكتيفيشن of the afferent nerve activity او increase في الافرنت nerve activity وبالانكريز في الانجيوتنسين 2 تعمل stimulation للsympathetic nervous system وsympathetic over activation increasing الايفكت على الكارديوفاسكولار سيستم والكيدنيز اند اذرز. زي ما قلنا الاكتيفيشن في الافرنت سمباثيك او انكريز في الافرنت سمباثيك اكتيفيشن بروديوس رينو فازو كونستريكشن، ديكريز في الرينال بلاد فلو، انكريز في ريليس اوف رينين والابنفرين واز ويل از صوديوم ري ابتيك. However, the activation of the afferent nerves increase the renal sympathetic nerves increase in the central sympathetic activity. دي كانت الميكانيزم باي ويتش الراد ريديوس البلاد بريشر، كانت بيست على الراشونال ده decreasing الافرنت sympathetic signaling to the kidneys, reducing النورابinephrine spillover, natriuresis, increase في renal blood flow, lowering البلازما renal activity و decrease renal afferent signaling and central sympathetic activity. التكنيك مش هنبص على التكنيك قوي، لكن احنا هندور في اكتر من تكنيك في الراديو فريكونسي وفي الالترا ساوند، والاثنين they are both techniques have been used in multiple studies. على الراديو فريكونسي انرجي هو بتعمل local temperature في area of the vascular wall leads to ablation of the afferent and the efferent sympathetic nerves. في مالتيبل ترايلز الحقيقه زي ما قلت موجوده على ده، سواء كانت الراديو فريكونسي او الالترا ساوند او ايفن ذا كيميكال، كل دول ستاديز الحقيقه حطت السمباثيك رينال دينرفيشن على التراك في الكنترولينج اوف بلاد بريشر. however السمبلسيتي 1 اللي هي في 2011 كانت محطوطه، ودي واحده من ضمن البايلوت ترايلز الحقيقه اللي حطتنا او حطت الكونسبت اوف رينال دينرفيشن على التراك بتاعنا. كانت the first non-randomized multi-center trials. الحقيقه النمبر اوف بيشنتس ما كانوش كتير، 50 patients، 45 منهم underwent RAD. البرايمري اند بوينتس including its safety والefficacy in the lowering of the blood pressure، والmean baseline blood pressure was 177 over 101. ده معناها ان احنا بنتكلم على يعني severe hypertension، و the study demonstrated significant change in the office blood pressure from baseline up to 12 months. ودي كانت office blood pressure عشان برضو يبقى مهتمين، الفكره كانت بيست على الاوفيس blood pressure. هنا الامبيلاتوري blood pressure ما كانش targeted في simplicity 1. simplicity 2 في 2012
كانت prospective multi-center unblind study that randomized عدد أكبر من البيشنت 106 patient to either RAD in 52 versus الكنترول arm. والRAD arm has a significant reduction هنا of blood pressure at 6 months وفي reduction of 32 to minus 12 with an 84% responders. الرقم ده الحقيقة بدأ يبقى gain publicity للراد وبدأ يبقى في سنترز كتيرة جدا بتستخدم الرينال ارتري دينرفيشن. حتى في مصر عدد كبير من البيشنتس الحقيقة بقى adopting الايديا of renal artery denervation. كان في بعض الكومبليكيشنز الاكسس سايت كومبليكيشنز المعروفة او renal artery dissection و progression of pre-existing renal artery stenosis, regeneration of the afferent nerves leading to relapse of the resistant hypertension, even bradycardia. وكان timing ده الانديكيشن of renal denervation refractory hypertension with an office blood pressure, systolic blood pressure above 160 despite treatment with at least 3 antihypertensive medications. Exclusion of secondary form of hypertension وده كان مهم. We have to exclude patient with secondary hypertension و exclusion of white coat hypertension using الambulatory blood pressure monitoring. فالambulatory blood pressure هنا كان كجزء من الانكلوجن، يعني لازم يتعمل الاول قبل ما البيشنت يبقى انكلودد في الرينال ارتري دينرفيشن. كان في بعض الكونترا انديكيشنز او كومبليكيشنز، البليدنج ريسك والكرونيك رينال ديزيز والجي اف ار اقل من 45، تايب 1 diabetes, previous renal artery intervention, anatomical abnormalities of the renal arteries, age less than 18 and definitely pregnancy. في 2017 السمبلسيتي 3 الحقيقه كانت مختلفه شويه، كانت مالتي سنتر سنجل بلايند ترايل that randomized 535 patients، العدد اكبر بكتير، to either bilateral RAD using simplicity flex or versus control 2 to 1. The primary and second efficacy endpoints were the difference in the office and the ambulatory blood pressure، ده ما كانش موجود قبل كده، in blood pressure reduction between the two groups at 6 months respectively. فبالتالي بقى عندنا office وambulatory blood pressure والعدد البيشنتس الحقيقه كان اكبر. الحقيقه simplicity 3 failed to demonstrate a significant difference in the blood pressure reduction between the RAD and the control arm, which subsequently led to the major reduction in the clinical application of this procedure. بدات to fade out وبدانا ننسى الحته دي وكانت ايديا وبدانا نهدى شويه على القصه دي. طب في evidence جديده بتحطنا او بترجعه on track ولا لا؟ الحقيقه ده this is a review article على renal artery denervation in resistant hypertension, the good, the bad and the future. حطينا هنا حتتين، السبايرال hypertension off med وon med. والاوف med يعني البيشنت كان off anti hypertensive medications او on med على الهايبرتنسيف medications. دول كانوا تو randomized، دول في 2018 two randomized single-blinded controlled trials carefully designed as a new proof of concept studies. والحقيقه الشركات برضو اللي حطت ده في حساباتها كانت عاوزه to invest، لان هم they invested a lot in a technology و at a time كانت booming وكان في عندنا عدد كبير جدا من البيشنت worldwide enrolled in management of hypertension using the RAD. Both trial assessed the blood pressure responses to RAD in patients with mild to moderate hypertension. غيروا الكونسبت شويه، ما بقاش بقى resistant hypertension، ما بقاش severe hypertension، عملوا some sort of editing للبيشنتس او controlling the number of patients to be included. Mild to moderate hypertension, systolic blood pressure 150 to 180 max, 24 ambulatory blood pressure of systolic blood pressure، يعني دول الاوفيس والامبولاتوري، ودايستوليك blood pressure above 90 ملم mercury. الريزلتس الحقيقه of the spiral hypertension demonstrated a significant reduction in both office and 24-hour ambulatory blood pressure from baseline in the RAD arm و reduction في systolic blood pressure والdiastolic blood pressure الحقيقه بشكل كويس. كان في كمان الراديانس hypertension solo دي في 2022 على published recently multi-center single-blinded randomized control trial على الاندوفاسكولار ultrasound الحقيقه for the RAD using the Paradise system. دي dedicated system على الالتراساوند مش
مش على الراديو فريكونسي. The study demonstrated أو يعني included 146 patients with mild to moderate hypertension, combined hypertension, daytime ambulatory blood pressure above 135 over 85 واقل من 170 على 105. يعني هم برضو عملوا ليميتيشن تاني، ما بقاش العيان الريزيستنت ولا العيان اللي فوق ال 170، بقى عندنا ليميت بنتحرك فيها، ما هواش اوبن ليميت في الهايبرتنشن. who were off their antihypertensive medication for 4 weeks prior to the enrollment of the RAD versus الكنترول. يعني شالوا الميديكيشنز 4 اسابيع قبلها وعملوا الالترا ساوند رينال دينرفيشن. اتقسموا جروب 4 نصهم 4 اسابيع اتشال الميديكيشن واتعمل لهم راد، والجروب الثاني اتعمل راد على الانتي هايبرتنسيف ميديكيشنز اللي موجودين. الاناليسيس demonstrated a significant blood pressure reduction from the baseline in RAD يعني around 8.5 millimeter mercury and significant between group difference in the daytime ambulatory blood pressure. However, more than 50% of the patients in the RAD arm were commenced on antihypertensive medications after 2 months due to uncontrolled hypertension. يعني رجعوا تاني، يعني اللي كان على الميديكيشن رجع بالفعل على معظم الميديكيشنز، برضو الدوسج قلت لكن فضلت الميديكيشنز موجوده. يعني الايديا اوف exclusion of the medications الحقيقه failed to be achieved، ولا ان البيشنتس هم ممكن العدد او الكونسنتريشنز بتاعت الميديكيشن تقل لكن مش هتتلغي بال الراد. دي اخر حاجه على اليو كي سوسايتيز consensus statement on the renal denervation. اليو كي consensus concluded that there is insufficient evidence to recommend the routine use of RAD for hypertension at the present time, and the use for RAD should remain restricted to the clinical trials. ودي اللي موجوده في اخر جايد لاينز الحقيقه على وجود الرينال denervation. My take home message: the available evidence to date suggests that RAD could be effective in carefully selected patients with hypertension. Clinically, careful patient assessment is necessary in order to exclude secondary cause of hypertension to ensure compliance with medications. Those who are less likely to respond, including isolated systolic hypertension and patients with increased arterial stiffness.